Aguereko peteĩ este mbohupa, péicha ikatu ja'e chupe la visita-ve, mbohupa marangatu ajépa rovy'aiterei este ave tapicha David Galeano Olivera, director general del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Oĩ ñanendive, muy buen día David. Mba'éichapa nde ko'ẽ? Iporãmínte ha nde Edilberto ha peteĩ maitei opavave ñanerendúvape Radio Cáritas rupive ko ñane retã ha ambue tetã rupi oikóva avei. Upeichaite. Ha oĩ la apañuãi ñane ñane retãme ha ndaikatúi este ñasẽ hína chugui ñapa'ãmbávaicha David. Upeichaite Edilberto ha péva pe ñambyasyvéva oĩgui hetaiterei mba'epotáva ajépa sapy'ánte pe ndohechakuaavéima ñane retãme ha ohechántema pe imba'emíva. Ha pévango hi'ã jajuhu jey pe tape ajépa pe tape potĩ, pe tape hesakãva ikatu hag̃uáicha ñamboguata oñondivepa ko ñane retãme ajépa tenonde gotyo. Yramongo nde reháicha hína ñapa'ã pa'ãta jahávo ha pe ivaivéva péva ñanderaha jey ambue mba'e ivaívape, jaiko vai ojoapytépe, ñañokarãi, jajahéi ojuehe, ñapu'ã oñoakã rehe ha umi umi mba'e naiporãi, umi ndaha'éi ñande rehegua. Che péva ha'e jepi opavavévape umi ambo'eha rupi ha mba'e umi ñande oñopehẽngue ajépa ha ndikatúi jaiko péicha. Che péva ambyasy añetehápe ha ha'éta nde ndaha'éi cheaño ajépa Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme péicha avei ore roñandu. Oréngo mbo'eharaháicha roikoha rupi ro'e jepi ore remimbo'ekuérape ikatu hag̃uáicha ñambojoaju pe mbarete ha pu'aka jaguerekóva ha oñondive ñamboguata hag̃ua ko ñane retãme tenonde gotyo. Upévare nde rehaichaite hína Edilberto pe mba'e ivaivévape ojehúva ha hi'ãite va'erã peichahágui jajuhu chupe peteĩ ñemohu'ã ha ikatutahápe ojupi yvate yvateve ñane retãme. Ñahenói upéicha rupive pe tekoguapýpe, ajépa este ñande ereháicha oñohermano ningo ñande ha jahecha ningo algunas veces oĩ pe polarización ja'e chupe radicalización ajépa este oĩngo este peteĩ pro ha oĩ anti ajépa ha pe añemo'ã ku hatãve oñemohatãve oho este rehecháma avei lo mitã este pe tape rupi ha mba'e oñohenói oiko vai hikuái ha umíva nde reháicha ivai porque pe historia jarekórõ en cuenta ko pe péako che ha'e péako ivaietei tipo eguatamína nde péa ág̃a nañamohu'ãiramo ajépa ikatúne avei oiko peteĩ tipo este revolución civil ha'e ñapu'ãmba ojuehe ivaietei péa ñañeha'ãrã este ñambogue con la mayor celeridad, David. Upeichaite, Gilberto, pe mba'e tuichavéva ikatúva jajapo ñande ñane retã rayhupápe ha ñande rogaygua ñane angirũnguéra rayhupápe ngo pe ñag̃uahẽ peteĩ ñe'ẽme ha ha'e haguéicha nde oje'i ha nde avei ereháicha ko'ág̃a pe tekoguapy, pe py'aguapy, pe mborayhu imbarete ha ñande apytépe ajéva. Ha péichante jaháramo ivaípe jahecháva, ivaíma voi pe peteĩva ñande apytépe omano hague, ojejuka ajépa. Ha che pe jejuka ndaha'éi voi pe amomba'eguasúva, taha'e ha'eháicha pe mba'e ivaivéva oĩvango pe jejuka. Ha ambyasy chéve peteĩ ñane retãygua ojejuka hague. Ha ñande voi ojapytépe jajujukaha. Péva upévare ambojo'ápe ha'e va'ekue ndéve ndaha'éi péva ñane mba'éva, ndaha'éi ñande rehegua, ndaha'éi va'erã ñande rekove rehegua. Upévare tekotevẽ umi mburuvichakuéra oĩ amoite yvate ohechakuaami pe mba'e ojehúva hína ha tomboyke pe mba'epota oguerekóva ajéva ha tomotenonde pe ñane retã ha opahave akerayvoty heta ñande rapicha oipota peteĩ tetã iporãmive ha pe teko porãve avei. Ñande upéva jaiko ñañokarãi hína jahecha rangue mba'épa ikatu jajapo ñañopytyvõ hag̃ua jakakuaa hag̃ua oñondive. Upévare añetete Edilberto tekotevẽ opavavetéva ha umi ñanerendúvape jajeruréva pe tekoguapy, pe py'aguapy. Ñañomongetána, ñañe'ẽna ha jajopopyhýna, jajoecharamóna, ñañomomba'eguasúna, péa añoitépe ikatúta ñanerenohẽ tenonde gotyo. Ha nde upéicha rupive ajépa pe este nemandu'a pe tapicha compatriota omanóva'ekue pe Rodrigo Quintana ajépa nde ha'ékuri peteĩ ñe'ẽpoty ajépa. Mba'épa ere chupe David jahendumi mba'epu porã ha upéi ikatu Oĩma. ikatu ág̃a ñamoñe'ẽ mba'e upe ñe'ẽpoty. Oĩetéma. Escuchamos un par de temas y volvemos aquí con nuestro invitado David Galeano Olivera, director general del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Esto es Estampas de mi Tierra por Radio Cáritas, Universidad Católica. Las 5 de la mañana con 19 minutos, 25 grados con 6 décimas, la temperatura del momento en nuestra ciudad capital. Esto es Estampas de mi Tierra por Radio Cáritas Universidad Católica. Ah, ñaime hína David Galeano Olivera ndi, director general del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Pe aiko mba'éicha ñamoñe'ẽ la hora, temperatura umíva. Ha pépe he'i po aravo mokõipa aravo'i hína ko'ág̃a, aiképotaite. 5 de la mañana 20 minutos. Ha pe arapytu he'i mokõipa po grado jareko ko ñane retãme. Mokõipa. Po. Po. Ajépa, pe 25 ja'e hag̃ua. Ha pe arapytu pe temperatura. Ha pe seivio mba'éicha Ha pe ikatu ja'e mokõipa po poteĩ. Poteĩ, peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, cinco aja, poteĩ. Che hetaiterei veces ma ahendu ha ndopytáive chéve. Hasy upéva asunto eh. Ha pévango pe oikóva pe guarani rehe heta mba'e oguereko ipyahúva ha umi ipyahúva oike avei pe jaipurúvo. Che chemandu'a pe ndaikuaa jepe heta ára avei remba'apo hendive pe Sabino Jiménez ngo oñembohéra kuri Aravo'i. Peichahágui oike, ha'e pe omoinge oke, Aravo Aravo'i. Ha hetaiterei tapicha oikuaa péva hese ha'e, ndaha'éi oho oñemoarandu mbo'ehaópe. Pero generalmente la gente que upéicha omoñe'ẽva la hora, temperatura, umíva umi mbo'ehára osẽ oestudia va'ekue, ajépa. Oĩve. Este, yo creo que es más o menos así como, ¿te acordás que antes en la secundaria estudiábamos latín, verdad? Latín, sí. Latín y griego. Raíces griegas y latinas. Este, opyta nde michĩmi, pero este, la reikuaapa hag̃ua ohasy. Péango pe iporã akóinte ja'e pe jaipurúramonte ikatu peichahágui oiko pe Claro, claro, ndaipurúiramo omano. Sí, Ha sí, heta oĩ ko'ã rehegua ojejapo va'ekue castellano-pe oĩháicha hetaiterei ñe'ẽ oñemoheñói ha oparei ogue. Alcanfor che he'i va'ekue lo mitã jeva. Upeichaite. Péva peteĩ mba'e oikóva opaite ñe'ẽ rehe. Oĩ ñe'ẽ nombopyahuvéiva pe ñe'ẽndy ja'e ñande guaraníme el vocabulario, ndombopyahuvéiva umíva omano oho. Ya. O sea que yo me suelo divertir con ese tema porque este, a mí me gusta el castellano arcaico ya eso, Sí, lleva, sí, ¿eh? sí, sí. Ha lo mitã gente mba'épe upéva he'ise, Avei, mba'éiko avei. hese ha'e Avei, lleva. lleva hetami ñe'ẽ Pero ko'ág̃a ndojepuruvéi. re, este, la iporãva upévagui pe umi pe este, castellano arcaico oiméne upéicha avei pe guarani ajépa pe hypy'ũvéva reikuaáramo eguereko peteĩ claridad de concepto, ajépa, pe hapopeténgo reho, ajépa, ha pépe hesakãve nde ha rentendeve, ajépa, ndaha'éi ku remoñe'ẽ reíva, sino remoñe'ẽ con entendimiento, ikatu upéicha ja'e, David. Ikatu, ikatu ha pe nde eréva hína ko'ág̃a ojehumeme hína pe castellano-pe ñañe'ẽ javéngo ñahendu heta tapicha taha'e ha'éva Nde'ivéima ndéve también, he'i nde taén, ajéva, ha nde'íri nde luego, he'i nde lo, ajéva, nde'íri nde te voy a, he'i nde te vía, te vía contar. Ajéva, pe nde erévo, pe nde rehóvo rejeporeka pe ymaveguarépe rejuhúta mba'eichaitépa va'ekue. Ha guaraníme pe ojehumeme avei, heta ñande rapichápe osẽ pya'eve nio, ha pe guaranietépe nde retãme niko. Are rangue ko'ág̃a ja'e péa, Ha guaranietépe péva. Péva nio, ningo, tiko. Umi ha'e hína. Umíva piko ojueha, ojuehegua meme. Ojuehegua meme ha piko pio ja'e ñande aja. Rehóta pio. Ha péva ja'étaramo, ja'e porãtaramo aja rehóta piko, rehótapa. Ha ikatu oñemombyky aja pe pio ha iko avei. Mba'éiko. Mba'éicha héra umíva? Ha umívape oje'e castellano-pe apókope pe oñembombykyvéva. Ajépa, umíva rehegua ñande jaguereko epéntesis avei heta Ha guaranípe? Ha guaraníme oñemombyky, ajépa, ñe'ẽ ñemombyky. Ha péva ñande jajuhúta ndaha'éi ñane ñe'ẽme año hetaiterei ñe'ẽme. Pe avei pe nde eréva hína pe castellano-pe nde remoñe'ẽ remoñe'ẽ ha reikuaáta hetaiterei ñe'ẽ heta ñande rapicha ndoipurúiva. Oiko va'ekue peteĩ tembiapo guasu ojejapo va'ekue peteĩ universidad-pe ha pépe ojepapa mbovy ñe'ẽpa oipuru mitãrusukuéra. Ha peteĩ mba'e hovatavýva pépe osẽ he'i quinientas a seiscientas palabras comúnmente usa el vocabulario. Vocabulario. Ha pe nde remoñe'ẽvo castellano arandukakuéra, umi libro castellano pegua he'i nde 2700 palabras ha péva mboriahu gueteri hína. Pe 2700 ári pévape iporãmiéma pene ñe'ẽ. Y dicen que en castellano, aparte de Roa Bastos y otros, uno de los más destacados paraguayos pe oipuru porãve, oipuru hetave va'ekue ningo Manuel Ortiz Guerrero. Ha'e, che, che pe aikuaa, chéva pe hembiapokue peteĩ héra obra completa, jepe arekova'erã peteĩ ñe'ẽngueryru, peteĩ diccionario nde ykére ikatu hag̃uáicha reikũmby hesakã nde hetaiterei ñe'ẽ ha'e oipuru avave guasu ndoikuaáiva. En castellano. En castellano, uno de los de más destacados escritores y con una precisión, una capacidad léxica ja'e chupe de palabras impresionante, tremenda, ponderado no solamente acá, sino que en el extranjero, ¿verdad? Entre los que han estudiado el castellano. Ha máva omoñepyrũ raka'e la joparápe, Emiliano R. Fernández umívango oipuru meme ajépa ha ku ombojeguakuaángo, ombojehe'akuaa hikuái la. Péva oúma pe independencia nacional guive áoty. Pe guerra guasúpe ojepurúma voi kuri pe jehe'ápe jopara ja'éva ñande aja. Oĩ peteĩ ñe'ẽpoty ojapo va'ekue pe natalicio María Talavera ha osẽ va'ekue Kavichu'ípe he'íva mbohapy añarymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga Ka'i jagua ha mbopi, Pedro Segundo el Ka'i, Bartolomita el jagua, Venancio Flores mbopi, la Triple Alianza-gua. Pe Triple Alianza péicha va'ekue mbohapyve oñomoirũ ha ojapomi el contrato oipyhývo el Paraguay he'i. Avei oipuru contrato ha mba'e péicha nde rejuhúta upérõ guaréma voi hína. Ha eikuaa araka'épa guaraníme ojejapo jey umi ñe'ẽ pyahu pe guerra pe Chaco ñorairõme. Ha pépe osẽ por ejemplo mbarakaja'i, la ametralladora liviana, kururu, la ametralladora pesada, yvyrápe po'atã, avión, ysypo ñe'ẽ, teléfono de campaña. Upéramo Estigarribia rupive oñembopyahu jey pe guarani. Ha upéi ohasa, ohasa ha ko'ág̃a ae 1960, 70 gui oñepyrũ jey pe guarani oñembopyahu jey umi ñe'ẽme. Ja, ha ko'ag̃aite peve pe oiko. Ha lo mitãngo heta veces he'i umi este cientista guarani pegua ko ha'ekuéra mba'éicha oñantojái chupekuéra pe ojaponte por ejemplo amombe'u che ko'ág̃a pe ysypo ñe'ẽ moõipa osẽ kuri aja. Ndaha'éi ku peẽ peguapýva ha'e ñambohéra péicha mba'e. Ha umía oikónteva voi ningo ajépa pe oje'éva mokõi hendáicha oñembopyahu pe ñe'ẽ, pe tavaygua, la versión popular, ajépa péva osẽnte peteĩ ñe'ẽ, ja'e chupe peteĩ opavave jaikuaa amóntema. Amóntema guaranietépe he'ise allá, allaite, allá a lo lejos. A lo lejos. Ha ko'ág̃a ñande pe amóntema ñapypyahu ha amóntema oimeraẽ mba'éntema ajépa oñemonda kuehe pe karai hógape ha amóntema. Osẽ chupe peteĩ jagua oisu'u chupe jamóntema. No, más o menos es como ya fuiste kuéra. Upéva. Pero esa forma de expresarnos, un tiempo fue araca, por ejemplo, que la gente va creando. Araka'e. Araka'e. O, por ejemplo, usamos mucho lo que se llama el lenguaje de segundo plano, ajépa ndaja'éi pe hesakuaitépe jajere hese. Por ejemplo, la muerte, la gente dice ojehekýi, ñandereja, opoti, okali'u, ndohechavéi ipysã guasu, oñeno mesa ári ha opurahéi himno nacional, oho Ñandejára pikétepe, ohejáma ikuchára, umíva oikuaa ñande rapicha taha'e ha'éva Paraguáipe oikuaa péva omano hague hína. Ha ndaja'éi katuete omano. Entonces esa riqueza jeva oguerekóva pe guarani ha castellano taha'e ha'éva ñe'ẽ pe oúva pe tavayguágui. Ha oĩ avei pe ja'eháicha ko'ág̃a hína mbo'eharakuéra oñembyaty ha oñepyrũ he'i ko'ág̃o apyka ha ojepyru ojehai hag̃ua ha upéva ñambohérata apykahai. Ha peteĩ ñe'ẽ pyahu. Ha peichahágui ñande jajuhúta mbo'eha koty. Ha ñande jaha mbotapykue oty guaranikuéra ndohói upe mbo'ehaópe. Ko'ag̃aite ha'ekuéra ohóma, ja upe ymave ndaipóri. Ha Mbo'eha koty piko aula. Clase, aula, clase, sala de clase, aula. Ha umía oike umi ipyahúvape. Che aha jepe va'ekue Barcelona, España-pe ha pépe ha'ekuéra oguereko peteĩ óga guasu peteĩ oñembyatyhápe. Ha péa ára ha ára ha'ekuéra omba'apo ombohetave hag̃ua pe catalán ñe'ẽ. Entonces, tienen ellos una, un edificio y cada piso hay un grupo de gente que trabaja académicamente. Ha nde a medida que rejupi, amoite yvatete osẽ la ñe'ẽ pyahu. Pero ha'ekuéra pearã ohenói la gente común oikóva pe calle rupi ohenói mba'etekópa hyapu nde, oĩ porãtapa vaicha nde ha mba'e umi oñeporandu. Ha péva peteĩ proceso de laboratorio. Amoite último piso-pe osẽ la nueva palabra, la tal cosa ha'ekuéra oguereko ipyahu ombohéra hag̃ua. Por ejemplo, ñande jareko peteĩ caso ndaha'éiva Paraguay peguare, pe internet. La internet peteĩ ñe'ẽ pyahu ha peteĩ alemán hérava Wolf Lustig, ha'e ohecharamoiterei pe guarani oñemoarandu guaraníme, ha'e oiporavo pe internet rerarã guaraníme ha ombohéra chupe ñanduti. Ñanduti. Ñanduti, ha ombojoja pues, una red. Claro, claro. Péa, la internet peteĩ red peichagua avei, entonces ha'e ombohéra chupe ñanduti ha opyta ñandutípe. Ha péa ja'étaramo internet ko'ág̃a, pe karai omoheñói pe ñe'ẽ, péa ndaipóri va'ekue ha ko'ág̃a oĩ. Ha por ejemplo he'i nde alguno ñe'ẽveve, correo electrónico ha mba'e. Mba'éicha ja'éta upéicharõ ñamyasãi ñanduti rupive en las redes sociales. En las redes sociales. Ikatu ja'e. Ikatu, ikatu. Ha peteĩ mba'e che avei ahasa jepe va'ekue upévare, oĩngo pe Wikipedia, W aja pe biblioteca virtual tuichavéva. Ha peteĩ mitãrusu péva orepytyvõ ikatu hag̃uáicha ojapo avei pe guaranimegua. Ndoikói ñane retãme, ha'e oiko Lituania-pe, amoite mombyry formal-pe upéva. Ha he'i chérõ g̃uarã péva ñambohyapútaramo guaraníme ndeja'eiva'erã Wikipedia, he'i. Ha ha'e oñepyrũ ojeporeka ha he'i che pe ho'a porãvétava hese nañasẽi'arã pe wiki-gui, he'ise. Entonces opyta Vikipetã. Ha péicha héra guaraníme Wikipedia. Ahecha jepi upéva Vikipetã. Ha ha'ekuéra omoneĩkuri, ha'ekuéra he'i péva oĩ guaraníme oñemoĩ pe ã nasal, péva ha'égui guaranimegua he'i. Ha umi umi mba'e ipyahúva hína. Ko'ag̃agua ja'e chupe ndaipóri va'ekue ymave. Ha pe peteĩ mba'e opahavépe sapy'ánte oipy'ara'ã, oĩ ohecharamóva, oĩ ohechavaíva pe pumbyry ipopegua. Ha oje'e jepi Ramón Silva ojapo hague la teléfono celular, ajépa. Ah, ya, che pombyry popegua. Popegua, ajépa. Ah, oĩ, che, che, por ejemplo, Lelu. Ysypo ñe'ẽ, ha'éta la teléfono, teléfono línea baja, ajépa. Ha pombyry ja, pombyrýnte che ha'e la celular-pe. Celular-pe. Había sido pombyry popegua pio. Ah, pe ja'epaitétaramo pe héra, ajépa. Pues ikatúnte ñande la pópe. Pombyrýnte ha'e. Pombyrýnte. Porque che péichante amoñe'ẽ. Ha pe oĩ pe ombohasa va'ekue ha pe castellano voi omoguarani opyta lelu he'i ñande. Lelu. Oguereko ilelu hína oiporu ohenói hapichápe lelu he'i aja. Ha umíva oĩ ha'e. Ha ndikatúi umi ñambotove ja'e nahániri, ojepurúma. Néi, ajépa igustoite ñañemongeta péicha nde. Ñambopa'ũna sapy'aite ñande rembiapo ha ñahendu upéicha un par de temas musicales de nuestra patria ha ñaime jeýta ave Estampas de mi Tierra rupive por Radio Cáritas Universidad Católica con David Galeano Olivera, director general del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ñande jaikuaa tapicha Juan Manuel del Puerto-pe, ajépa che ahecha chupe avei kuri, ajépa ahecha la video ahípe kóa ombohasa aja hína niko ohechauka pe video-pe hína pe conferencia de prensa-pe mba'éichapa actua lo mitã ha ojekuaa porã ha'e ha'e la oparticipa hague hína, pero ha'e nombyaíri mba'eve, la videópe ndojekuaái upéva, ajépa ni ndohapýi mba'eve, porque péva niko ja'e arã heta tapicha ndajaikuaái mba'épa añetete oiko, che ha'e kuri upete guive voi ha'e kuri pe este pyharépe voi rojapórõ pe transmisión en directo llamativo pe pe policía kuéra voi oguevi ha ñemo'ã kuaite peike pehapy ajépa ñeha'arõ voi. Entonces heta mba'épe pe oĩ ojehe'áva nahesakã porãiva ha ko'ág̃a oñeinvestiga. Ha este acá es el, ¿cómo te iba a decir? La preocupación es que se cometan injusticias, David. Y ojalá que no se llegue a esa instancia, ¿verdad? De tener que retroceder en el tiempo y remontarnos a épocas donde una orden superior, Ley o 209, la fueron ley mía. 209, o la ley del mbarete, o ñamokirirĩ, ñamondu chupe amoite huguápe, jaity ñuhãme ha mba'e umi ángo ivaietereíta peichahágui ojejuhúramo umi mba'e ojehu ko'ág̃a. Carecería de todo sentido, vuelvo a repetir, y lo que demostraría al final sencillamente que la puja de poder por el poder es tremenda y no tiene límite. Y beneficiaría a unos pocos y al final perjudicaría a todo el pueblo, a toda la nación. Y es lo que decíamos hace rato cuando empezábamos, lo correcto tendría que ser darle prioridad al interés general. El interés general es la patria, es nuestro país. Upeichaite. Ha pe ñambyasýva ajépa añetehápe pe Juan Manuel rehe ojehúva ha umi tapichakuérare avei ha oiméramo ndojapóikuri mba'e ivaíva rei oñemoinge chupe chupe kóa ko mba'épe ho'a ñuhãme Oĩ hína. heta che ahecha ajépa ombyaíva las cosas ojekuaa Upéicha, voi, oĩ la upéicha. ohapýva avei, ojokáva, Ah, ojekuaa sarambi, umía, umía oĩ toho, omondáva avei ajépa, este ha'ekuéra oreko la material kuéra ajépa. Gracias a Dios amalicia heta oĩ la ograbáva ajépa. Ha péva ko'ág̃a pe hasyve jajapo pe mba'e vai. Katuetei imo'ã'ỹhápe oĩhína peteĩ Circuito cerrado. circuito cerrado ajépa. Ha péva osẽmba hína ko'ág̃a umi ñepyrũrãme he'íva que jajapóta Pero acá los ndikuaamo'ãi. medios también, Sí. muchísimos medios de De televisivos, comunicación, de comunicación. que dieron una difusión. Y el tema de las redes sociales, ni qué decir. Los grupos de WhatsApp se llenaron de todo tipo de videos, de materiales, de comentarios que yo lo que insisto es que eso ya no le permite a mucha gente actuar impunemente, Sí, sí, ¿verdad? Más que nunca. Porque si no, no, ndejapónte, ndejapónte, Ah, ha bueno, ya opytáma péa. Ah, péa opytáma añeteguáramo. Que Upéicha. nunca olvido que el caso que le pasó a aquel muchacho, este que tanto se mencionó el caso de él también, que después quedó prácticamente sin posibilidad de movilidad, este caso que ocurrió hacia Barrio Obrero. Un policía ojapiao que sube iñakãme, Richard, machete Richard. y apellido, no sé Ah, bueno, ha'e, por ejemplo, ndaipóri rire pe circuito cerrado, Sí, sí, ha'e sí. la bandido amo'ã hína. Ha nimbora'e oho chupe ha policía voi ojapo la ivaíva jeva. Entonces, Sí, sí. en ese caso yo creo que estos recursos tecnológicos ayudan muchísimo y a nadie está para actuar impunemente, en cualquier lado se le puede descubrir, ¿verdad? Así mismo. Bueno, recordamos que vos hiciste un ñe'ẽpoty en homenaje a Rodrigo Quintana. Alberto de Camila Ñandetti solo instrumental ikatu ñamoĩ chupe de cortina lleva yvýre ikatu hag̃uáicha mbo'ehára David Galeano Olivera omoñe'ẽ ñande ko Rodrigo Quintana homenaje-pe ohaiva'ekue. Rodrigo Quintana ngo 25 años, 25 años, mitãrusu ojerecibi pota de ingeniero agrónomo. Ha péa umi mba'e oñembyasy ojehuha, ndojehúiva'erã ñane retãme ojoapytépe ajépa, jejuka ivai. Ha che péape chemomýi va'ekue, che areko che ra'y peichagua 25, 30 años mba'e che ra'y, che rajy. Ambyasyeterei peteĩ che rehegua omanoramoguáicha upéva ajépa. Upeichaite. Néi, moñe'ẽ ñande upéicharamo, mba'éichaiko rembohéra ra'e? Rodrigo Quintana oñembogue. Oúkuri La Colmena-gui ohenduka hag̃ua hemiandu, ojapohaguéicha heta mitãrusu oipotáva Paraguái iporãvéva. Rodrigo ndoúikuri omano hag̃ua, Ha'éngo oúnte teko porãve rekávo. Rodrigo-ngo ipyahu gueterei, hekove potĩ ha ipy'a porã. 25 arýnte oguereko ha iñakã henyhẽ kerayvotýgui. Oĩkuri hapichakuéra ndive Paraguay amandaje renondépe ha oguerosapukái ipokarẽvape ha umi imba'epotávape. Iñirũnguéra py'aguasu ndive ojevy opytu'u hag̃ua ha upépe og̃uahẽ umi moñái ha mboka ipópe ojapi chupe. Rodrigo ho'a ha huguy. Ha jepémo péicha ijukahare opyrũ jey hese ha noipytyvõi chupe. Ajépa ipy'ahatã pe añamemby. Aipóva piko ndaitúvai térã ndaisýi? Mba'éicha piko peichaite peve o'apo'i hapicha rekove? Ajépango ivai ñane retãme ojehúva, mburuvicha pokarẽ ha moñái imba'epotáva ñane retãgui ojaposéva ojapo. Ha upe mba'e ñambyasyvéva jaroviágui chupekuéra ñapu'ã oñoakãre ha jajahéi ojuehe. Léi ári jepe jahasapa. Ha'evéma che retãygua, anive jajahéi ojuehe, anive ñañonupã, anive jajojuka, anive jaiko vai, anive jaiko py'arópe, anive jakaguai ñande rapicháre, umi mba'e vaieta renondépena ñamombarete mborayhu, jekupyty, kunu'ũ ha py'arory. Ñandéngo oñopehẽngue ha jaikova'erã vy'a, py'aguapy ha joayhupápe. Rodrigo, mitãrusu porãite ojehekýima ñande apytégui. Tapicha ñaña ombogue hekovemi. Hérape ajerure peẽme py'aguapy. Japáyna che retãygua ha ñambohasa ñande po jupe ha ani ani jaheja tuvy osyry. Anive jaheja tuvy osyry ñane retã porãite ha jahayhuetévape. Qué lindo mensaje, ¿eh? Ha he'i ko ñe'ẽ pe che korasõkuaite guive osẽ pe mba'e jerure ha ha'énte hína pe péichante ja'e haguéicha je'i péichante jaháramo ndajahái tape porãre. Ha pe ajapo avei versión bilingüe. Ajapo avei castellano-pe. Ha ndaikuaái péva ikatúramo jahechami chérõ g̃uarã oĩ ko'ápe hína pe péva rehegua. Ha este osẽkuri este diario-kuéra rupive avei ajépa. Ha pévape che mbovy'avéva ajépa oĩgui pe heta tapicha ohecharamóva. Ko'ág̃a ojepurumeme hína pe oje'éva pe viralización, pe se viralizó ha mba'e ja'éva. Ha che peichahápe la ajuhu pe heta tapichápe og̃uahẽ hague. Fue del agrado de la gente y finalmente resultó, tuvo una amplia difusión. Ko'ápe ajuhu pe ambohasa ág̃a pévape Castellano-pe. Castellano-pe. Mba'éicha Ikatúpa. Castellano-pe. He'i péicha Rodrigo, una luz apagada, vino de la colmena para manifestar su sentimiento, como lo hicieron muchos otros jóvenes que desean un Paraguay mejor. Rodrigo no vino para morir, él vino buscando una vida mejor. Rodrigo era joven aún, transparente y de sentimientos nobles. Tenía apenas 25 años y la cabeza llena de ideales. Estuvo con sus compañeros frente al Congreso Nacional, manifestándose contra los corruptos y contra los insaciables. Con sus valientes compañeros se replegó a descansar y allí fueron atacados por los canallas, que llegaron arma en mano y le dispararon. Rodrigo cayó y sangraba, y aún así su asesino le pisó, sin prestarle ayuda. ¿Qué corazón duro tuvo ese criminal? ¿Será que no tiene padre o madre? ¿Cómo puede ser que hasta ese punto desprecie la vida de un semejante? Qué graves son los hechos que ocurren en nuestro país. Gobernantes corruptos y bandidos insaciables hacen lo que se les antoja de nuestra patria. Y lo más triste, que creyendo en ellos nos enfrentamos y nos lastimamos entre compatriotas, hasta pasando sobre la ley. Basta, compatriotas, dejémonos de lastimarnos entre nosotros, dejemos de golpearnos, dejemos de asesinarnos, dejemos de pelear, dejemos los rencores, dejemos de denostar contra nuestros hermanos. En lugar de todos esos sentimientos negativos, fortalezcamos el amor, la solidaridad, el aprecio y la dicha. Todos nosotros somos hermanos y debemos vivir con alegría, en paz y con mucho afecto. Rodrigo, una persona preciosa, ya se desprendió de entre nosotros. Los desalmados apagaron su luz. En nombre suyo, a todos les pido paz. Despertemos, compatriotas, y fraternalmente démonos la mano y que la sangre deje de correr en esta nuestra hermosa patria que tanto amamos. David Galeano Olivera, director general del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ha pe ja'eháicha jepive ñañemongetáramo David, pe este, tanto la música en sí mismo como en este caso la poesía o estos versos, este, hay veces pe, algunas veces pe historia, este, ndaipóri la libro-kuérape ha jatopáve mba'epu rupive aja pe verso rupive aja opytave ha péa péicha ajépa oiméne la este, ñande rapichakuéra ymaguare avei umi poetakuéra ajépa ojapo ha heta veces tuicha ñahendu pe música rupive ajépa la parte de nuestra historia. Upeichaite ha og̃uahẽ pypuku. Tiene una fuerza extraordinaria la palabra y lo que particularmente puedo decirte, Dilberto, es que a mí como a vos y seguramente a mucha gente que pensamos en el país como una oportunidad para todos, ojalá que estos días, que son días de reflexión que están empezando hoy, mañana domingo de Ramos, sirva para que todos reflexionemos, sobre todo las autoridades, que son las que tienen las riendas en la mano y que no sea que por una cuestión de soberbia, de altanería, de defender sus intereses particulares, antepongan esas intenciones suyas a los intereses generales. Péango pe chéverõ g̃uarã opavave añeñeha'ãva'erã ha pe guaraníme ja'ehaguéicha, amoñe'ẽhaguéicha avei castellano-pe, péa ha'ehína pe tembipuru jaguerekóva, pe ñe'ẽ, pe ñomongeta. Ikatu ñande ñasẽ tape porãme, ñasẽ tape potĩme, ñañomongetáramo ha jajohecharamóramo, Edilberto. Upeichaite, ñamohu'ãma jahávo ñande rembiapo ko árapegua, ajépa amoñe'ẽmbáta ko este última hora he'i conozcan las opciones de turismo y religiosidad para los días santos, anuncian lluvias para la próxima semana. La depresión he'i va camino a ser principal problema de la salud pública. Pronto superará incidencia de infarto y cáncer. Ajépa ivai péate. Libertad para Edelio, 1009 días, Abraham 610 días, ha Félix katu 178 días de cautiverio. En contratapa.